Welcome to the leading site news. Alam bangga non-nili introduction bangga pupo. Atumi dik angbong. Ilitum tribal atum alidar aphan. Labangso a BJP sarkar. Tribal alidar aphan ka suppress akam non-claim pikla. Alang litum election high death pen. Tribal atum han ke lang akam si non jasemet claim lo. Ilitum alidar Pranab Doley aphan. Alang lita la DS company aphan. Kazironga long ingle pothar bate karbiatum ingleng pothar putapu ingle pothar along DS company atu amphan longle jorsi suri achiri jorsi non hadak 7-star hotel kapikim ji pakam ilitum tribal along le karbiang long along le sinang thilo lata tribal along le schedule 6 schedule area arlo alang litum son ke claim ji ajakong ave constitution ateng pen athema lake ilitum tribal atom phan jong he sita ilitum duk omeni along le itum Biohar teksedet lumini non amatke seta ilitum unji kedi lake pi unji akam si claim nangji seta kapi un long le det ji aphanawang si non ke DS company atom long lita pacherai tu tip lo lapen la claim nang ni pula son a scheme enang ni pu penajok karbi atum lapen adivasi kan mane ni atum anta thur pak lo seta non ke ilitum alam arjuje asaptana arju dorde lapen ilitum alidar Pranab Doley phanta arrest desi non ko natlo ne a jail long pondet lo lapen lason thak si ha rabha tu che song olo hala dakta township ka selamji putang rabha tu ma wrong si ha Kamrup district angbong boko na thukidam to war hala dakta auditor rabha ilitum alidar aphan arrest det la ka suppress sai silo non lapen non arrest asiti nang lelo ilitum Samson Singh Samson Teron legal secretary law secretary APHLC lapen Riso Teron ilitum Borjan homosti CC committee president la alang litum hana lo nang pelil alang litum hala solar project binang ne pu alang litum ka chesong ke Japon apot ilitum anda chesong don lo alang litum ka ke Japon apot alang litum anda non ka RSG alam siduk lapen tribal leader tum han an nilitum phanan na arrest por kom la papedok clip ala monusmriti long ke tok ateng hala bamun atum monusmriti long ke tok ateng aking a room si tribal dungi donang ji pada ke tok hala so ateng si non la Assam government BJP government BJP sarkar tung non la se claim la son dak taxi la son ke claim ji aphan ilitum along le ilitum lang roy anta irrigation project ka pe claim long le det ji aphan khiti ka pe claim long le det ji aphan ha amriana thu adim ko pumayong te kharakunchi po adim lapendak fuloni long ho po adim lapen ha NC Hills ta lapen along kaprek ta dak singhason ang longa mata ingchin ki phur akarbar claim amasi ilitum alang roy anda kapekring hak ya kam si non claim bom itum hanang piduk ya pan ang ekipuke 1000 none 20000 amuni tumhan employment PG pu la sona a project pen kon na sigi unji lang ma lagi itum hana pa cho be lagi athema hadak mikir bamuni pu alongta la son dhak si solar project dolo hala dakta 1000 none pilone sakori PG pulo aman non ki pike karbia phan inut vet lata sukidar apos ana inut vet kelong dun apa anut ka prekta we hada abang ka prekta ong oe halada ki karbia tungi inut vet kelong dun karbia rong lon ta hala nongong district karbia rong
lason si ilitum karbia tum han ke claim tribal tum han ke claim jasemet karbi tribal tum han nang lang un elo athema ilitum IMLA tum anta stooges ason lo stooge pu thang be nun prong jot anap lo latu alang litum si government kachari lo alang litum si longle pata kapa jirning atum lo alang litum si longle border dispute ame kapa jokning atum lo sita alang litum longle kapa jok tribal teman kapa sung bang kapa joki kali non bangke government tum masih adani ambani atum pan longle ka chohdai sakam si ikle tang de la solong tribal ali dar atum government ki claim ki chok silong dodun clip nang poma megjang dun clip nang poma arjudun prong nang poma langdun ding nang poma hala mangil tum arjun tung dugi lasi labangso illegal arrest himonto bisa sarma government immediately si withdraw nangi lapen alang litum han a section pabon bepin pen latum land right activist pipnak alang litum longlip hilang ka chisong atum alang litum han non amad case pen withdraw at si release nang bosi itum pupon chu lal lapen adun thu kipu thung tung bang la henlo kar biang long along ilitum mati NCHLs pen pangrumpet MLA non bang trok dolo lapen non session do bom la sita ilitum session along bang trok MLA pen tame kar biang long lapen NCHLs to makisung alam hadak thang da jai dun tekwang bede piniani border interstate border alam da ningje dun hai wang we inter district alam da ningje dun hai wang we lapen dak kar biang long akisung sai ka chutiki to makisung ben senglok lapenon woreng war sai ka chuklem bom tu bainong gilong le alam ben senglok ka du wela tum ningje dun hai hepi lasi nilitum kupon loje non ke do bom a budget session along ramel tum thek pon long lo kar biang long lapen de mahasok mate NCHLs aphan ki me sen a packets ke ban pidun bangke ni tum thek long le de ke thek thulong bangke ki do tang sik shidul along le tribal tumarong kacukim tang along le hala bang so along le adani ambani atum han ke pek ya sai bang selang tum claim long pinil tum kaduk weda chini ke kar biang long a district one of the largest district in Assam lapen lake agriculture a district pus bang hokon dak sok tame jat le chuti kitame thenghe chuti kitame parok yang phong tame jat le chuti kitame agriculture a hin bang ke sitame agriculture aphan ke a budget focus one with it ke one two bangke adani ambani hadak feasible kali a project sil tum long nangabi PSP project palm storage project non son tharakunsi long son tharakunsi itum non pulonde itum pubom lo dake kar biang longang bong tame amri homosti bangke non marke project ing samdok hadak arwe kaduk vitame balance the bomb la sita la so project wan de philop lo tang de ha da inglong arlo ain hu non ki kombong pi lai hui ke pawe lap hada non kang sam do apir the ke silong sono vedar ka dak long le lo lo tang te itum han messenji mala so project la pe non ke do bom ala dak tiwa tu so ka chutiki thesere ka chutiki pensela tum bang non chu bom lo sita la so project nang bi kok pe lo tum pi lo ke long don ji ka non alang itum council itum kaning je jumeo labang so 27,000 crores a project long free non ke wan jido la yong sidan lo tang de bang suri ingkoy awo renga war side da glong ji busalang tum paklang pon lo are la son thak tha project nil tum theklong lo big dam da tum theklong lo hydro langpi hydro power da theklong lo pinia da wo renga war side bang kon lo ke long dak ta la son thot se plang de jima non het jong etum sar jong polo mikir bamuni long hadak kar bielong le chiri pharo ke thom do kai long le so kachut ki along le 3p dak eviction claim bi debt ya dak solar project ayur to company tum bidam lo hadak goreng warsa bangkan lo long do inue la anta security ya sakuri blonde ko mal lage la agency tum sikipi temporary ama selang li claim dun bom lo cikluyon thom trok ba claim dun lo dormha long le ong ma bang sakuri chan pet agency tum bang sakuri du dormha da pit lasi la son sil tum hanang pin chong ji lasi askof ke nil tum theklong le lahai project ke wan pen bang ke lahai project ke wan ke la tum thang da kali election a pran lai hui atangka chuan edlo lasi non ke
ยกเจองสิไลตุมรองเลนังที่สิละตุมคอมพานีนังบีพันบอร์อิลอิงเลงปัทาร์มาเตอิงเลปัทาร์ลงดักอิลิตุมนั่นเหรอกุฮราดุDS company तुम फान हालादा लोंगले जुर जबस्ती पे नॉन असम गवर्नमेंट तुम के पैक हालादा 3 जनरेशन लो आदिवासी तुम लो कार्बी तुम लो मिसिंग तुम लो हदा साये चिटिकी इसी जनरेशन के लिए मोर देन 3 जनरेशन हालादा तो लोंगले ला तुम के क्लेम नॉन ला तुम फान विदाउट एनी फ्री एंड प्राइवेट इंफॉर्मेशन consent of pin pen da hotel nang bijipu pachini ne pin pen hearing the do pame me pen ki thidam bor ider ke la ke illegal busne tum puji lake thang da gali tribal tum han kapa duk je phan kapa wir je phan selang ti government tum ke claim musim tum jong pon lasi ala dak DS company tum phan tame aron raven si claim non solar non palm storage project tharakun chi long tame hearing bidam lo hala da hearing gi bib lo tangte ladak tharakun chi la pen amriara do an tum affected tum phan pangrum pam mesi adak hearing call nangi hearing call pen labang so project alam than pam mene english alam pen than che chok che khomia alam pen than che chok che tiwa alam pen karbi alam pen tok jir pen liblet pen pachini pam mesi rapan pachini nei sida ke damtang a hearing ki bia damang ke adak bidam nang tang song silitum theklong hang a proper formalities avet hang ta vi posinitum theklong nildum kachini dun ke lak fli halada inura rong asar phan tangka lulo hala rong asar bang pharo isi ni munit pang room lo hala anju i phrui lo hala in lo public hearing to sita da ke to ka tengke la tum minus long to participant took part in the hearing to siketo kalima sita hala to bang pharo isi bang poke bak ching room si hala da anju phrui lo lan la pa hala so hearing phan lo la bang pharo isi an choi phan lo lak fli company atum poisa erong asar account long lo hala son sikelo la si free and fair kali la tum ke claim itum ban forceful la kam selang tum claim bon asi nil tum hai che don dekhe nil tum che song bomji la pen himonto biswa sharma government phanda mini tum bachining tung je land right defender land right activist tum phan yongsi nang le tum nang pang thek bom nang ther nang ha bom non son illegal arrest claim bom bulo tangte an su se kar biang long and sil kache song ke thu pak sini dun chi song i busi pini pat sini pon la lam the sina